Қазақ халқының батырлары Исабай Баймалын мен Махамбет Әлденісова рухына арналған бокстан төртінші халықаралық турнирдің жетпіс килограмм салмақ дәрежесіндегі үшінші орынға ие болған Байзолбаев Маров Тәжікстан, Кариев Бауыржан Қазақстан марапатты Саид мырзаға табыс етуде. Екінші орында Черевко Лев, Россия. Қазақ халқының батырлары Исабай Тайманұлы мен Махамбет Әлденісұлы рухына арналған бокстан төртінші халықаралық турнирдің жеңімпазы Айжанов Ерік Қазақстан. Марапатты Аджип компаниясының бас менеджері Серік Ран мырза табыс етуде. Келесі жұптағы төрешілер құрамы. Келесі төреші Аманкелді Тоғай, Қарағанды қаласы. Ақтағы төреші